Hello beautiful people, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Guys, utenga huu timafuna tichite nawo confirm kwa anthu amene muli chakunkhota uko ya amene munakaonako Boni Kalindo. Nkhani iyi ndiyoona akwakaniza kupita kuchimbudzi. Confirm guys. Amene muli ndi information, please confirm in the comment section. Kumano nkhani fe omakamaka tilibe umboni okwanira. Kumabe kwa anthu amene muli ndi umboni, please confirm umboni weniweni oti akuluwa akwakaniza kupita ku toilet. Anyway, ndi audio apa ya kuti comrade Ntanyiwa. Yes, ndimene ikulongosola zimene zisi. Kumano kwa amene muli ndi information tatitsimikizana kuti zikukhala bwanji. Ambira kufunsa kuti kodi nkhani ya Boni Kalindo ikuyenda bwanji, kodi zili pati. Tafuna tikuziwiseni Amalawi kunena kuti titathamanga kukakumana ndi Boni Kalindo chigawo cha kumama kuno. Timafuna tikuwuzeni kunena kuti Boni Kalindo akupangiridwa nkhaza zimene akupangiridwa Boni Kalindo ndi nkhaza zimene sindikudziwa boma lili kazasintha anthu amenewa zinthu zimene zizikazatembenukira. Station officer wapa Nkhunga akuchokera kwa Mbwatalika ku Lilongwe, ndipo officer in charge wapa Nkhunga police station nayeso akuchokera kwa Msundwe. So china chilichonse chimene akumapanga akalandira telefoni kapena akumachita kuimba telefoni kuimbira kaye akuti kuntunda, akuti zonsezi zikuchoka from order from above. Ndikunena pano Amalawi kuchokera lachinayi siku limene anagwira Boni Kalindo kuzafika lero Akalindo akulephera kuti apite kukapanga chimbudzi mmene tinayankhulira ma audios athu pa Limpopo FM. Kudzafika siku la lero Akalindo akukanizidwa kupita angakhale kukataya madzi kumene. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Komanso china chimene tikufuna tikudziwiseni kunena kuti police station yapa Nkhunga ilibe madzi. Aboma anadziwa powatenga Kalindo kukasiya kumeneku, amaziwa zonoti kulibe madzi, sangathe kupanga china chilichonse amachidziwa. Ndetafuna tikuziwiseni condition ya police station ya ku Nkhunga sili bwino, ndipo angakhale anthu ena ali kumene koko anagwidwa pa zifukwa zina naonso akudandaula chimodzimodzi kunena kuti malo sali bwino, china chilichonse ndi chosokonekera. So order from above ndimene ikuperekedwa kunena kuti Boni Kalindo azichitidwa retreat, chifukwa chonena kuti anthu wa target yawo inali yonena kuti athane nawo Boni Kalindo siku limene amayenda nawo usiku. Koma chifukwa cha galimoto imene imasatira anthuwa zinapangisa kunena kuti programu imene anali nayo ilephereke. Nde chigawo cha kumasana kuno tikufuna tikuwuzeni kunena kuti Boni Kalindo akuyembekezera kuti akalowe khoti ma 3 o'clock muno. Koma chimene chikudabwisa mukhoza kuiona nthawi kumene kupita ndonena kuti Boni Kalindo sananyamukebe kuchoka ku Nkhotakota kuti azibwera ku Lilongwe. Endi msewu wa Nkhotakota kukafika kusalima si msewu wabwino, ndi msewu wonongeka kwambiri, onena kuti olo atanyamuka sakalowa pa khoti. Madrezi aboma ndicho linga chonoti Akalindo agoneso mselo lero kuti azalowe ku khoti mmawa. Tikapeza mpata TSA ifali Limpopo FM kuti tiyankhule ndi lawyer wa Boni Kalindo kuti timve kuti kodi zikukhala bwanji ndi client wawo. Ndi TSA tipeza manambala a lawyer kuti timve
kuchokera kumeneko. Ndithu dzulo lija analephera kuyenda ndi usiku chifukwa tinayankhula kuti kukupita anyamata amtakataka, ndiyeno galimoto inangopita ndikungoyima. Ndiye panonso akuyenereka unoti Abonikalindo anyamuke kuchoka ku Nkhotakota kuti azipita ku Lilongwe, koma zonsezo sizikuthekabe. Akungowauza kuti dikirani, cholinga akufunanso mwina ayendenso ndi usiku. Koma chimene tinganene ndichonena kuti maplani anu onse aboma amene mukuakonza ife ali Mpopo FM tikuadziwa. Ndithokoze nonse aku State House amene simukukondwa ndi mmene bomali likuyendera, komano muli kumene koko chifukwa chogwira ntchito. Tikufuna tikuyamikireni chifukwa chomatipasa ma update, chomatiuza. Komanso ndithokoze azathu aku area 30 amene mukumatitumizira ma message kunena kuti Antanyiwa, this is too much. Tiye tizingoyang'ana, tiye tinsire Mulungu, iyeyo Mulunguyo akhale iyeyo. Ndikufuna ndithokoze magulu anthu opemphera ochuluka amene akhala akusala kudya usana ndi usiku ndikupempherera moyo wa Akalindo. Ndikufuna ndikuyamikireni. Ndalandira ma message ochuluka. Comrade Ntanyiwa musadandaule, Mulungu ali nafe. Dzenje limene akumkumbira Boni Kalindoli tatiyeni tingokhala phe.